Bonswar madam, misie, mo bien kontan mo retrouv ou pou sa zournal la. Nou get bann tit. Azordi, 1 desam, se peyman de bann pansion ek boni fin dane pou anviron 296 500 benefisier ki konserne. Distribision de bann materyel skoler finn koumanse gramatin a 250 benefisier. Gouvernman pe debours enn lanvlop 50 milion de roupi pou sa lexersis la. Dan State House, Prezidan Larepiblik finn remet bann insign a 35 personalite an sa zedi la dan State House. An sa 1 desam mark lazourne mondial de la lit kont sida, nonb de ka finn konn enn bes dan pei. E deor, an sa 1 desam, Lenn asim laprezidans G20 pou enn lane. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li dir ki li onore pou partisip antan ki pei invite a sa some dan New Delhi an septam 2023. Mersi madam, misie, pou ou fidelite. Azordi, 1 desam, se peyman de bann pansion ek boni fin dane. Ena 296 514 benefisier, bann seki pe gagn zot pansion atraver labank finn deza gagn zot larzan, alor ki bann lezot pou kapav rekiper zot pansion apartir 3 desam dan bann biro lapos. Reportaz. Nou'nn zwenn Dharamji Bakhtawa dan enn sant komersial kan li ti pe fer so shopping. Zordi 1 desam, Dharamji inn resevwar so pansion ek so bonis lafin lane, so madam osi retrete. Se enn plezir pou mwa pou remersie le Premie Minis pou sa pansion ki pe donn nou la. E zordi, mo gagn 44 000, mwa avek mo madam ansam. Zordi, mo leker bien kontan e mo pou aste enpe kado, mo aste enpe sokola pou madam e enn de kado pou bann zanfan, peti zanfan. Kouma Dharamji, ena 296 514 benefisier pansion retret dan Moris. Gouvernman pe debours 7 miliar roupi an sa mwa desam la pou pansion ek bonis. Bann ki ena ant 60 a 65 an gagn enn pansion 10 000 roupi e sa montan la li double an sa mwa desam la. Pou bann 65 a 89 an, zot resevwar 11 000 roupi, setadir 22 000 roupi an desam. Bann ki ant 90 a 99 an pou gagn 18 710 roupi double, seki fer enn total 37 420 roupi an sa peryod lafin lane la. Bann santener ek bann ki ena plis ki 100 an, zot 160, pou gagn 23 710 roupi e 47 420 roupi respektivman. Sa bann peyman la afekte osi bann pansion vev, invalid ek orfelin. Li bon mo fer rapel ki peyman bann pansion fer o debi de sak mwa. Setadir nou pa atann lafin di mwa pou peye. Nou pey pansion o debi de sak mwa. Pansion pou lemwa de desam inn peye azordi atraver labank. Pou bann benefisier ki tous zot pansion a lapos, peyman pou fer ant le 3 e 15 desam. C'est un caring Prime Minister qui a eu une pensée géniale pour nous, pour nous les personnes du troisième âge. Nous avons 44 000 roupies, on est à deux, mon mari, mon époux et moi. C'est formidable parce que je pensais pas que d'avoir ça à cet âge-là, c'est formidable, c'est très joli. Pour les achats de fin d'année surtout, la Noël, l'année qui arrive. Bann pansioner pe koumans premie zour desam ere avek enn gran lazwa dan zot leker. Dan tit, nou ti pe dir li, distribision de bann materyel skoler finn koumanse gramatin avek enn seremoni distribision sinbolik a 250 benefisier. Sa ti fer dan Auditorium Octavier dan Réduit. Distribision de bann materyel skoler finn koumanse gramatin avek enn seremoni distribision. Gouvernman pou debours enn lanvlop 50 milion de roupi sa lane pou sa lexersis. Nou get tousala. Plis ki 10 800 zelev finn benefisie led National Empowerment Foundation, enn led ki konsiste bann iniform, soulie, sak ek materyel skoler. Finn ena enn seremoni sinbolik dan Réduit a lintansion 250 benefisier. E gouvernman la pe ed nou, mo pe kapav get mo bann zanfan, mo bann zanfan pe al lekol. Be sa fer pandan enn an ki mo bann zanfan pe gagn materyel skoler avek bann gouvernman. Mo remersie le gouvernman, bann ofisie la NEF. Mo bann zanfan benefisie bann materyel skoler tou le lane, iniform, tou so bann zafer, bann neseser pou zot al lekol. Kan ariv zanvie, zot rant lekol san ki an mank. Zot ena tou zot bann zafer. E sa ed mwa boukou parski se mo misie ki travay. Vi ki mo ena set zanfan ki deza pe al lekol, E enn gran soulazman sa. Mo pa bizin trouv sa bann zafer materyel skoler la, mo kapav avoy zot lekol. Sa lane la, gouvernman finn aloue enn anvlop 50 milion roupi pou sa lexersis la. Donk, nou donn materyel skoler a nou bann zanfan, preprimer, primer, segonder, pou zot al lekol. Donk, sa lane la, le gouvernman, le minister pe depans 50 milion pou nou kapav donn materyel skoler. Lobzektif se permet a sak zanfan kontigne so skolarite indistinkteman de so bann mwayin. Prezidan Larepiblik Moris, Prithviraj Singh Roopun, finn remet bann insign a 35 personalite an sa zedi dan State House. Bann resipiander finn onore pou zot kontribision dan plizier domenn, kouma labank, politik, sosial ou ankor ledikasion. Seremoni finn marke par prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon ek plizier minis ek Lady Sarojini Jugnauth. Swit ek fin seremoni remiz insign a bann dekore Larepiblik, zordi dan State House, plizier personalite ti prezan, parmi Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Resipiander pli ot distinksion Larepiblik, se Rana Partab Thakuri, ki'nn rekonpanse pou so gran kontribision dan devlopman banker. Le moment fort, c'était à la Banque de Maurice, à la Banque de Développement et aussi à la First City Bank. Je suis très satisfait de ce que j'ai fait là-bas. Finn desern tit Grand Officer of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean a Premdutt Koonjoo ek Hemansingh Prayag. Mo panse ki nou ena bann gran, gran kiksoz pou fer pou lafami, pou lepei, e sirtou bann zenes ki pe monte. Ça représente 50 ans de travail, 50 ans de service à la communauté. Je la dédie à tous les ingénieurs qui ont travaillé pour construire l'île Maurice. Kat Morisien finn gagn tit Commander of the Star and Key of the Indian Ocean pou zot kontribision dan domenn biznes, lagrikiltir, ledikasion ek sindikalism, ek osi domenn mizikal. Mo dan le biznes depi ase lontan, mo'nn kontribie o nivo de la Chambre de Commerce, la MEF, la MEFPA, me osi dan le sekter piblik. C'est une fierté. Une belle reconnaissance du travail dans le secteur agricole, parce que ça fait depuis 10 ans que je suis secrétaire générale de la Chambre d'agriculture. Ça fait 10 ans que je me bats pour essayer de changer les choses. J'espère y arriver. C'est un fruit de longs combats ki nou amenn dan lintere di pei e sirtou dan lintere ledikasion. E mo swet tou bann koleg ki zot osi zot pou gagn sa loportinite la, kontign dan sa bonn vwa la, travay pou lintere pei. Ere, zwaye, nou gagn enn rekonpans pou kantite letan ki nou partisip dan lemond, mwa sirtou dan lemond kiltirel di pei, mizikal. Set lezot dimoun finn resevwar tit Officer of the Star and Key of the Indian Ocean. Cela m'encourage à aller davantage dans mes actions sociétales et sociales. Je suis très honorée par cette récompense et je continue à œuvrer pour la promotion et la protection des droits humains. Finn osi remet bann insign a set resipiander Member of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Lezot rekonpans ti osi dan program: President's Distinguished Service Medal, President's Meritorious Service Medal, President's Badge of Honour ek President's Certificate of Honour. Très heureux pour le award que j'ai reçu aujourd'hui. Nous avons aidé les Mauriciens et puis dans la section protocole aussi, nous avons aidé les VIP. C'est un grand honneur pour moi et pour la famille, pour bann kamarad e tou bann koleg de biro ki donn mwa zot sipor. C'est un grand achievement pour moi. Sa ankouraz mwa ankor pou fer ankor sosial. La, mo remersi le gouvernman. Avec beaucoup de joie, surtout pour le long travail, hein, ki mo'nn akonpli pandan toutes ces années auprès de bann démunis. Alor, mwa, mo dedie sa dekorasion la a se personn la sirtou. Alafin seremoni remiz insign, ti ena plizier seans foto ansam avek Prezidan Larepiblik ek Premie Minis. Koup di Mond touzour, Larzantinn pe al dan witiem final parey kouma Pologn pandan enn duel Lewandowski-Messi yer. Se bann Arzantin ki finn gagne, par kont lavantir pou Mexik ek Larabi Saoudit pe arete, zot terminn anba group C. Lind akeyir laprezidans G20 an 2023 apartir sa 1 desam. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn felisit so omolog indien lor Twitter, dotan plis ki Moris finn invite kouma guest country par Shri Narendra Modi. Lazanda indien pou G20 pou inklizif, anbisie, oriante ver laksion e desizif, finn deklar Premie Minis indien, ek li finn azoute ki li pou ankouraz egalman enn konversasion onet ant bann pei ki pli pwisan lor ateniasion de bann risk poze par bann arm destriksion masif ek ranforsman sekirite mondial. Sa 1 desam la, li pe mark enn tournan inportan pou Lind. Anefe, apartir azordi, Lind pe asim prezidans G20 pou enn lane, setadir depi 1 desam 2022 ziska le 30 novam 2023. Moris finn invite kom guest country par Premie Minis indien Shri Narendra Modi pou partisip dan some G20. Dan enn tweet, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn felisit Shri Narendra Modi pou prezidans indien de G20 e li'nn dir ki li onore pou partisipe antan ki pei invite. Premie Minis indien finn li sit Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth konsernan teni G20. Finn ariv ler pou inspir nou de nou bann tradision spiritiel ki pronn linite ek travay ansam pou rezoud bann defi mondial, li finn dir. Asim sa prezidans la, selon Premie Minis indien, li enn gran loportinite avek pou tem Enn planet, enn fami, enn fitir. Plizier program relatif a G20 pou organize dan Lind diran mwa desam. Parmi bann tem ki pou devlope, ena lekonomi dizital ek lasante. Some bann dirizan G20 o nivo bann sef deta ou gouvernman, li pou fer le 9 ek 10 septam 2023 dan New Delhi. 35 an deza depi ki Pils angaz li dan lalit kont lesida. An sa lazourne mondial lalit kont sida, azordi, lorganizasion finn inogir enn sant sante kominoter sexiel Banyan, ek sa an kolaborasion avek Minister Lasante ek Bienet a Port-Louis. Prezan pou lokazion, Minis Lasante ki finn koz lor lakolaborasion piblik-prive pou atenn bann obzektif ki fixe. Kiltir ek langaz kreol ki pe revini sa lane ek pou tenir depi le 3 ziska le 17 desam dan plizier rezion lil. Enn levennman ki organize par Minister Tourism an partenarya avek Minister Dezar ek Patrimwann Kiltirel, ainsi ki Minister Despor ek Lotonomizasion de Zenn finn donn bann detay azordi. Reportaz. Koudanvwa sa evennman inkontournab la pou done sa samdi la, Festival Kiltir ek Langaz Kreol, kouma bann lane presedant, pe fer lapar bel a lakiltir kreol morisienn atraver bann aspe kiliner ek mizikal, otour tem Nou langaz, nou repiblik. Enn sinpoziom lor langaz kreol pou fer le 7 desam prosin. Ki nou pe koz dimoun ki diferan group daz, nou pe koz misie, madam, zenn, le siman, se langaz kreol morisien. Donk le tem pou sa lane la, se Nou langaz, nou repiblik. E nou swete selebre tou bann diferan expresion dan langaz kreol morisien, dan lekritir, dan poezi, dan sante, dan lartizana, dan manze morisien, tou seki reflet nou kiltir morisien e nou langaz kreol morisien. Trwa evennman for a lazanda sa samdi la, enn zourne aktivite dan Mahebourg ki pou demare avek enn regat ek osi enn konser ki finn prevwar, bann artis lokal koni di gran piblik pou siksed zot lor lasenn. Li non selman enn selebrasion de nou kiltir, me li egalman enn platform. Nou pa ti ena mwins ki 700 artis lane dernie. Sa inn permet kanmem enn dekesman de preske 5 milion de roupi ki'nn al pirman an term de kashe. Ankor enn fwa, kouma mo dir, li ouver lespas a tou nou bann artis, parski nou pe kont de, sirtou de gro konser ki pe fer. Enn premie gro konser ki pe fer se samdi, a Mahebourg, me enn deziem konser, konser Nwel, ki pe organize le 17 desam sur la plage de Flic en Flac. Festival Kiltir ek Langaz Kreol pou reyni osi bann poet ek amoure de lalang kreol, bann tradisionel bal Rann Zariko pou fer osi dan kat rezion de lil. Sa festival la pou fini le 17 desam. Nouvel deor aster la, dan Brezil, ena enn trantenn dimoun ki finn trouv lamor dan bann eboulman ki finn ena dan site Goiatuba, apre ki finn ena bann gro lapli dan sa rezion la. Bann ponpie pe kontigne travay pou trouv bann reskape de sa eboulman la. Nouvel letan aster la, rezion pe res sou linflians enn kouran der leze pou ena bann niaz ki asosie feb instabilite ki pe sorti lest ki pe inflians letan demin. Pou ena tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato ek 21 ek 23 lor lakot. Demin lapremidi, pou ena bann niaz ki pe devlope lor parti west. Tanperatir maksimal pe varye ant 25 ek 27 degre lor plato ek 30 ek 32 degre lor litoral. Divan pou soufle 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50. Mare pou et 21h07 ek demin 9h58, li pou ba 3h11 ek 16h32. Soley pou leve demin 5h21, kouse soley 18h37. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Mo bann MBC, orevwar.